Televidente di Dutch Caribbean Television, un felis anochi pa bo y bon bini den otro programa special aki na bo Dutch Caribbean Television, e canal pa Caribe Hulandes. E ta bay ta un conversacion masha masha interesante, pero primeramente e topico ta uno kisas un tiki picante of un tiki por haci cierto hende incomodo. Nos tin cu bisa cu e topico aki ta trata sexo y intimidad. Pero, si bo tin un menor, un yu ku ta bou di 17 aña, preferibel bo mes a tuma e desishon si bo ta laga e persona ei a wak e programa aki. Si no, bon bini den e bunita programa aki kaminda nos ta bai hiba un kòmbersashon sumamente interesante riba un tópiko pikante kisas, un tiki tabú òf bo ta all for it. Anto nos ta bai kòmbersá ku Sharifa Yanga ku ta un, e ta lisensiá, e ta un sex and intimacy counselor. Anto nos a gar'é aki na Boneiru, anto nos ta bai kòmbersá kuné un ratu. Sharifa, welcome to Bonaire, bon bini ku nos aki na Dutch Caribbean TV. Long time no see. Long time no see, Maritza. Danki pa e invitashon. Inderdaad, disfrutando di e bunita isla. Dus bo a gara mi net net. Net net. Net net. Awor, sa, mesora nos ta val met het huis en deur en ramen, alles meteen het huis in. Konta nos un sex and intimacy counselor, anto konta nos ta kon bin abo a drenta den e field aki. Bueno, na mi purba di ta hopi hopi kort, pasobra si no e historia ta bira un tiki largu. Bueno, e tin di haber eigenlijk kon mi a wòrdu eduká. Dor di mi mayor, mi mama actually, kon nos ta mira feminidat, seksualidat, sensualidat, anto mirando ku mi mama bin for di un background portugues ku hopi kos tabata tabú. Pues e a tuma e desishon di lanta nos kompletamente diferente. Ora ku mi a yega skol, havo, praktikamente mi vakkenpakket tabata ta kla pa bai den e direkshon pa bira un sex therapist. Mi a tin biologie, scheikunde, natuurkunde, wiskunde. Pero den e époka ei, mi ta kere ora ku mi a trese esaki dilanti, el a wòrdu deskonsehá na ami, mirando ku e ta un tópiko un tiki kontroversial, no ta bai tin trabou p'e, etsetera. Anto Regina-nan mi a skohe marketing PR, ku lokual eigenlijk mi tin mi negoshi aden, mi ta un customer experience expert tambe, pues human behavior, Psychology semper a interesa mi. Den pandemia, den covid toevallig, semper mi a keda volg e topico aki di e cerca, anto educa mi mes. Educa, re-educa, anto reinforce pasobra hopi hende ta sinti nan confortabel di bin papia cu mi di e topico. Mi a haña ora un caminda cu mi por a certifica cu ta seca señora Laura Wouter cu e ta e stichting Sexo y Cuido. Laura tambe ta un counselor cu a traha pa hopi aña na GGD Rotterdam y e ta tin mester di hulp den e field. Pues mi a volg e curso y a termina esaki cu exito, anto kere mi Mi tin ku bisa mi dekan ku no ta tin rason. Sí. Hey, Pa bos nan sa. No, tremendo. Danki pa kompartí e parti personal di bo eksperensia, di bo background kon bo drenta den e field aki. Awor na ki momento, paso nos sa ku ora nos ta sinti nos kurpa malu, nos sa ku nos tin ku bai un dòkter, si nos tin problema legal nos sa ku nos tin ku bai un abogado, anto asina nos por vink af e lista, pero na ki momento nos ta bisa, Hesus sea, Hesus sea, mi tin ku bai un sex counselor of un intimacy counselor. Mosa Maritza, e ta algu praktikamente basta nobo, bueno, mas bien den Karibe, no, pasobra ya na Europa coachesnan ta hopi konosí, nan ta Prácticamente un extension di dokters. Mi ta bisa jammer pasobra hopi bia e hendenan ku mi ta haña ta problemanan di años. Lokual ku mi ta purbando ta trese konsientisashon den kada doelgroep, kuminsando for di edatnan yòn kaminda ta nesesario. Pero no ta solamente e seksuele voorlichting manera nos ta akustumbrá di a haña, ku ta papia di e mannelijke orgaan, e vrouwelijke orgaan, en we praten alleen maar over protekshon, anto menstruatie, anto. Aki si nan tribi prokreashon. Prokreashon semper ta derbei. No, e forma ku nos a haña nos edukashon tin hopi di aber ku hopi sikologia, kaminda bo ta bai komprondé e anatomia kompleto di ambos ser humano. Tambe behaviorsnan, vooral ku awor aki tin un paraplu ekstenso. Kaminda tur kos a wòrdu duná un nòmber ku bo ta komprondé ser humano mas mihó. Mi ta bisa ku na momento ku bo ke yega un sex counselor bo no tin ku warda ora bo tin ku un problema. Esei lo ta mi deseo. Mi deseo ta ku narmata nos ta evolushonando komo ser humano, reaching certain ages, kresiendo den kada un di bo fase bo tin un coach, un counselor ku ta duna bo e ekspertisenan korekto, no lokual bo ta skucha serka bo tio, bo tata, porn por ehèmpel, pero esun korekto pa bo groei mee kuné. Pues na e momento aki tur mi klientenan ku bin ya tin problema pa años. Problema di intimidat, komunikashon, relashon, etsetera. Pero e deseo ta pa krea mas awareness for di trempan anto re-educate tur esnan ku ta den un relashon ku un pareha òf ku ke konosé nan mes solo tambe riba e tópikonan aki. Tremendo televidente, si awor aki bo a join nos aki na Dutch Caribbean Television of cualke otro di nos plataformanan, hala e cos bek. Esaki ta un programa special cu bo sa cu nos ta tira rato rato aki na Dutch Caribbean Television y nos ta conversando cu Sharifa Yanga, anto e ta un sex and intimacy counselor. Awor, papiando di educacion, pa bo awareness, laga nos bisa e parti di awareness, ta kon bin den bo ekspertisio un persona ta sinti asina miedu òf nan ta haña ku nan ta hasiendo algu robes, asina nan ta wak nan mes den spil, na parti íntimo òf nan ta tribi asta di mishi ku nan mes, ta kon bo ta reeduká, krea e awareness den un persona ku Hey, tempu ku nan ta taha bo di hasi e sierto kosnan òf na grandi mes, tin hende ku no ta ni wak nan mes sunu den spil. Manera nan sera e kranshi, nan ta kohe un serbete, anto nan ta tapa, nan ta tribi di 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 laga nan mes kana liber, laga nos bisa. Ta kon bo ta yuda un persona pasa over di e òf ya, reprogramá, mi no sa si esei pasobra hende no ta robòt, pero bo sa sense of the word, reprogramá un persona pa embrace nan seksualidat. Eksakto. Mi ta kere, Maritza, esei ta e problema, no? Kultural. Nos ta bini di un kultura di tabú, hopi tabú, anto hopi mito. Mito ta kosnan ku hoor zeggen ku eigenlijk no tin nada ke ber ku realidat. No ta difísil. No ta imposibel cambia bo beliefsnan. Bo ta papia como si fuera inderdaad e ser humano ta un robot. Pero actually, e ta e manera di mas facil cu bo por splica un ser humano con nan mente ta hinca den otro. Nos tin diferente rewiring ta tuma lugar cu ta for di ora bo crece, depende bo omgeving cu bo ta den, kico tur bo ta mira, e cosnan ta stick den bo brains. Es decir, si for di yong ta bisa bo Muchu muhé no ta mishi ku su kurpa. Muchu muhé no ta kana asina. Muchu muhé no ta wak e kosnan aki. Anto muchu hòmber si. Anto kiko? Bo ta wòrdu eduká lantá asina. Anto e parti frapan ta ku despues nos ta drenta mundu, anto nos ta bai konosé sea ta e sekso opuesto òf si bo ta gusta e mesun sekso, anto bo ke bai forma un bibá. Forma un bibá ku dos persona ku tin diferente background. Manera mi ta bisa, por ehempel mi mes, mi orientacion na cas, mi educacion kisas ta completamente diferente for di esun di bo. Con nos dos awor ta bay siña comunica cu otro? Nos tur ta papia papiamentu, ingles, hulandes, spañó, pero comunicacion ta un arte. E arte di laga e otro persona compronde kico ami ta gusta, kico abo ta gusta, Anto kon nos ta krea esun di nos? Pues manera bo ta bisa hopi hende ke bin pa quick fix, un coaching, un counselor, ta meskos tur hende ta siña hunga beisbòl, futbòl, bo ke baha di peso, bo tin un coach konstantemente banda di bo. Mi no tin un barita mágika ku mi ta hasi tin, anto it's klar. Hopi bia mi tin ku kuminsá splika vanaf het begin ku ta e anatomia, kon bo kurpa ta hinká den otro. Despues kibra e belief ku muchu muhé no ta mishi ku nan kurpa, juist nit, bai eksplorá. Ta ora abo sa unda bo ta gusta pa un persona mishi ku bo, bo por transmití esaki en woorden over seka bo pareha. Pues nos ta yuda, mi ta yudando ta reprogramando e persona di nobo, lokual e tin años ta skucha. Anto, E no mester simplemente pa bo pareha, e por ta bo so, bo ta un hende awor bo a keda solo, anto mi ke explore mi mes pa si un dia mi dal di un hende. E ta pa un persona ku ta sufri di un enfermedat, kon mi por sigui disfruta di mi bida seksual? Hende grandi, mi ke mea no ta paso nos ta birando grandi sèks tin ku kaba, mi ta bisa e ta kambia. Anto enanan ta re-education, mi ke men di si mi mag puntra ki ta e ultimo bia ku abo mes a haña un orientashon, un re-edukashon seksual? Abo ta kòrda? No, mi no ta kòrda, pero ami a sali for di un otro tipo di kuna, si ku e tipo di kòmbersashonnan aki no ta tabú. Dus, mi ta, bo sa? Anto ta p'esei mi ta komprondé, anto tin bia ora un otro hende ta sinta ta skucha, anto bo sa, bo no por imaginá ku tin hende ku a pasa henter nan bida sin, ya, pa mi bo sa sali den kaya pasa dushi. Por ehempel, pleasure, ku nan no sa kiko men di sinti plaser. Anto wak, nos ta pensa tin bia ku ta solamente den Karibe, e ta worldwide. Worldwide nos counselorsnan ta bringando pa close lokual nos ta yama orgasm gap. Hende muhé, hopi hende muhé no ta yega na un orgasmo. Nan ta keda sinti plaser kisas durante penetrashon, pasobra esei tambe ta un mito ku a wòrdu siñá na nos, ku sèks ta penetratie, un vulva ku un penis, that's it. No ta papia di e plaser, no tin focus riba e plaser di e hende muhé. No ta papia niun kaminda kon e hende muhé su kurpa i mente mester ta konektá pa e por yega na un orgasmo. Anto esei ta lokual nos komo counselorsnan den sèks ku intimacy, un palabra masha importante den un relashon, ta bogando p'e mundialmente. E ta un kousa ku nos ta para p'e equal orgasm. Equal orgasms, I like that. Awor papiando di igual, anto prome ku nos bai riba un otro topiko masha masha interesante, pasobra na momento ku nos televidente ta mirando esaki nos ta den e luna di yüni ku ta e luna di nos tatanan, e luna di hende hòmber, dus hende hòmbernan rustig, nos ta bin pa e parti ei un bes un bes aki. O papiando di igual pareha, den bo eksperensia ku bo ta tratando òf bezig ta coach e persona, Kon e e parti di di e coaching e ta bai one on one, dus e e e hende homber e hende muhé of e pareha huntu, ta kon e e parti ei ta bai? Pasobra un hende bo sa si nan ta wak esaki enton ta bisa bo sa Hesus mi tin gana di bai ku mi señora of mi tin gana di bai un un session aserka Sharifa ku mi kasá. Ta kon e e e parti aki di un un coaching session di un pareha ta bai? Ok, bo tin ku imaginá pa di promé nos ta tratando un tópiko pa djis bisa e tres lèternan, sèks, e ta muilik. Nos ta biniendo di un kultura lamentablemente poko machista, ku e hòmbernan no ta atmití, nan no ke atmití ku there's something wrong, ku no tin nada mas bunita eigenlik pa siña kosnan nobo, siña skucha bo hende muhé. Nos kultura di hende muhé ta Nos no ta papia. Nos no ta suppose di laga e hende homber sintiele malu. Pues mi forma di counseling coaching ta masha simpel via video call. Via video call mi tin clientenan ta coach Boneiru, Aruba, Kòrsou, Hulanda, Sint Maarten. Pues e ta masha fácil pa drenta den contacto cu mi. Mi tin cu bisa si esnan cu ta acerca mi prome semper ta e hende muhé. Mirando con hende muhé ta evolucionando, hopi muhé ta zorg pa tin gruponan pa por empodera e otro hende muhénan. Nos ta op zoek of semper ta buscando cosnan nobo pa nos logra nos happiness, peace of mind, wellness, cual sex ta un parti hopi importante di Mental Health Foundation mundialmente. Mi ke men tin hende muhénan ku malesanan króniko ku lo bo no kere, dòkter ta rekomendá nan orgasm. Nos no papiando ku bo mester tin un pareha, e simpel orgasme ta yuda bo asina tantu komo hende, ser humano. Mucha hòmbernan for di yòn ta masturbeer. Pa nan het is doodgewoon. Nos mucha muhé no. Mi ta yami ku hende muhénan kasá dies, binti aña. ku nunka no a haña un orgasmo. Nan no ta ni durf di bisa nan kasá kon bo ta haña e hende muhé ta bini promé ku toolsnan di komunikatsi, mi ta instruí nan, guia nan, empoderá nan, anto di ku nan por bai bèk serka nan pareha, wak kon e pareha tambe por bini i bin tuma guia huntu. Pasobra e ta un groeiproces e ta. Mi ta bolbe splika, kada un persona ta bin di un kuna ku un belief, kada un tin kosnan ku nan ta satisfasé nan mes kuné, pero dor di bèrgwensa no ta tresé den e hogar kaminda ta e parti fundamental mas importante ku bo tin ku nurture. Ku ta bo famia, bo pareha. Juist. Papiando di pareha, ora ku nos ta bai papia di e parti di nos hende hòmbernan, manera bo a indiká, anto e no ta un sekreto ku nos nos kultura karibense, pasobra e no ta inherente na na Boneiru òf Kòrsou òf Aruba, pero henter e Karibe ku e Latinoamerika e ta unu machista, no? Bo a yega haña bo ku hende hòmbernan ku a manera realisá Anto aseptá ku, mi no ke bisa drop the ball, pero nan tabata dje atento manera nan mester ta ta ku ku nan nan pareha. Mi ta duna hopi workshop, eseinan sí mi ta duna live. Mi ta gusta konektá gruponan di ocho, 30, it doesn't matter. Mi tabata tin aña pasá un mannenavond. Un lugá a organisá un mannenavond. Mi tin ku bisa e tabata sold out, 25 hende hòmber. Atrobe, bo ta mira ku nan ta bini ku e pensamentu nan sa, pero naarmate nan skucha mi papia anto bai dip, foral den anatomia, pasobra ta kosnan ku no ta pará den ningun buki di biologi. Ora mi bai dip loke ta intimiteit, anto kon e parti sikológiko di e hende muhé ta hinká den otro, pues mi tabata e bos Pa mayoria hende muhé nan a keda fasiná, anto sin gaña mi ta tin full atenshon, full koperashon di 25 hende hòmber ku di ku mi nos mester sigui. E no por keda te akinanan. Anto atrobe e ta un pli ku mi ta hasi na e hende hòmbernan, yuda sera e orgasm gap. Meskos ku abo ta sinti plaser no tin nada mas dushi i bunita ku bo por Duna bo pareha tambe placer, scucha otro, comunica cu otro. Esey ta e cos di mas bunita di henter locual nos ta papiando y parando p'e. Awor pa loke ta trata e e topico aki, e ta un proceso manera pa indica, bo a yega y topa cu hende cu laga nos bisa a fall off the wagon anto nan a bai bek na e e custumbernan, ta con un hende tin cu cu pick it up atrobe cu e mesun toolsnan, e toolsnan di comunicacion cu bo sa duna nan paso naarmate bo sa como hende nos ta creatures of habit pero tin bia nos ta nos ta slip nos ta cay anto nos ta sinti cu nos no por yega bek nos a perde tur e informacion tur e coaching tur e e momentonan positivo cu bo a yuda e persona aki ta con un hende por por pick up Bo sa? E parti ei. Bo tin rason, anto den mi coaching, kòrda bo mi no ta solamente un un sex coach, mi ta un people change management coach tambe, anto tin un sistema ku mi ta usa ku mi ta sertifiká aden tambe ku ta e ProSci Change Management Tool. ProSci Change Management Tool. Yes, anto un di e modelnan pa change ta nos ta yam'é di ADKAR model, kaminda e A ta para awareness, bo tin ku Kuminsá na create awareness. Ora un hende ta konsiente di kos, ya un lus a sende mitin bo atenshon un tiki. Despues e D ta para pa desire. Mi pregunta semper ta, bo tin e deseo na partisipá den e trayekto? Pasobra bo por ta bo por ta aware ku tin un issue, pero si bo no tin e deseo di do mee, no tin nut. Na momento ku bo bisa mi si, mi tin e deseo, nos tin ku bai reinforce bo ku knowledge. Mi mester sa kiko tur bo sa, unda bo a wòrdu eduká, ki remedi. Mi ta bai hasi henter un vragenlijst pa mi por komprondé e persona ei. Despues di nan, e ability, kiko bo abilidatnan komo ser humano ta? Kisas bo tin disabilities ku nos tin ku traha ku esei tambe ku bo. Anto e parti ku bo ta bisa inderdat e R ku ta reinforcement. Tur loke bo siña, bo tin ku sigui praktik'el. E no ta un kos ku bo ta haña huiswerk, kual mi ta bisa nan wak e fun. No tin huiswerk? Wak e fun, wak e fun ora bo ta haña knowledge nobo of bo ta haña e oportunidad ku den un safe place bo por ta open, bo por ta bo mes. Mi ta atende hopi bia e parehanan tambe preferibel separá, separá pa mi por skucha kada un su historia, anto yori bo por bisa ami ta e bos pa nan tur dos pa trese nan huntu. Pero na momento ku mi trese nan huntu ta na e momento ku mi tin sigur ku nan tin e desire, e awareness, e knowledge ku e abilidat mi ta trese nan huntu, anto nan ta haña na huiswerknan. Anto again, e ta difícil pa mi komo coach pa keda check in riba bo, pero mi ta bisa nan semper bo san sa unda pa haña mi. Ora ku bo a pasa un fase anto bo ta bisa, I wanna know more, I wanna explore more, nice! Dus mi ke tende semper di e cliente unda bo ke bai. Kiko bo ke logra? Tin hende tin hopi fantasianan ku nan no ta durf papia. Anto mi ta bai splika kiko ke men di fantasia, dikon ta gezond pa entre pareha bosnan papia boso fantasianan. Kòrda bon ta beliefs, tin konan bo no mag di papia, nos ta ban kibra eseinan kon si bo por papia nan. Tin hendenan tin fetish, kink, kinknan Pia, seksual. man, sí. Sí, anto mi ta bisa no bai busk'é eifó ku un otro si kisas si bo haña e toolsnan korekto bo por tres'é ku bo partner mes. Het kan. Alles kan. Pero bo mester tin e deseo sí. Anto p'esei mi ta bisa nos nos ta ser humanonan manera spons, nos mente ta endless, nos tin asina tantu mas pa siña. Tremendo. Tantu mas pa siña. Tremendo, tremendo. Awor mi tin mi tin ku wak nos minuutnan paso ta masha hopi kos mes mi ke puntra bo, pero bo a kue un buki den bo man, anto prome ku nos bai riba e buki, mi pregunta ta no, ta djis pa un persona por por komprondé, anto bo sa djis haña un tiki un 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 tip Promé ku nos bai riba e tremendo buki ku bo tin den bo man, nos sa ku den bida semper nos sa bon bon, Sharifa, kon nos ta bisa tur kos ku nos no gusta. Ta dikon e ta asina difísil pa nos por bisa nos pareha? Tin bia nos tin diesinku, binti, bintisinku aña, trinta aña, henter un bida. Huntu tur kos ta chevere pero bo no riba e parti di sensualidat, intimidat, seksualidat, fetish, tur e kosnan ku bo kurason ta deseá, bo no por bisa e persona ei kiko si bo gusta. E ta par, e ta algu kultural, e ta algu di kon nos a lanta tambe no, atrobe hopi kos a wòrdu imprimí den nos ku ta un bèrgwensa, foral e mucha muhé. Un muhé por pèrdè su sensualidat asina lié dor di bai yen un tiki, ba haña yu, bo partner mes a bisa bo algu kibra bo kompletamente ku ya e parti femenino ku ta e parti ku ta na bo e poder, hasi bo e muhé dushi ku bo ta, ba dem tur su lus. Anto yori mi ta bisa e hende hòmbernan tambe Ban traha riba e parti di grow together. No ta e mucha di binti aña ku bo ta tin, nos ta pasa den fase. Tur hende ta evolve. Anto e hende muhé mester keda sensual, seksual pa su mes. Anto pa su pareha tambe por disfrutá di dje. Pero tur e kosnan ei a wòrdu kitá for di nos. Ta manera kos atrobe, meskos mi ta bisa hende hòmber no mag yora. El a wòrdu kitá, e emoshon ei a wòrdu kitá for di nan for di yòn. Bo no mag rabia, bo no mag grita, bo no. Yen kos ku no mag. Kiko si. Restrictive. Eksaktamente, nos a bin den un mundu ku a restringí nos asina tantu, anto ora nos topa otro, kon si por? Kon mi ta kanalisá mi deseonan? Kon mi ta kanalisá mi energia di rabia, di tristesa? Anto inanan hendenan manera nos ku ta coachesnan, anto ami ta gusta papia di energia kosnan holístiko, inside out, ku bo por connect, nos a emerge den e field aki, kual mi ta haña asina bunita ora mi mira e hendenan, p'esei mi lugá yama Bloom, ora mi mira nan floria, hopi hende hòmber ta. Ta bisa, no, ta ku hende muhé. Mi ta bisa, no, bosan tambe ta un flor, bosan tambe tin ku blui. Tambe. Si, si. Kòrda bon, shownan, kabayeronan, e zumpiñanan tambe ta forma parti di e rosa. Si, si, si. Awor laga nos ban, nos tin manera nos lastu 6:55 minuutnan aki, bo a kue un buki den bo man ku ta algu sumamente interesante ku mas den e aña aki bo ta bai shed mas light riba dje durante di seminario ku workshop eseinan. Dus mi ta sumamente kontentu ku nos a manda un tiki primisia den e programa spesial aki ku bo por papia di e buki aki anto kiko ta biniendo. Bo sa Maritza, ora mi a kuminsá ku e trabou aki mi tin un aña bezig, dus mi ta coach si hopi aña pa na hende, empowerment ku mindset change. Mi mes no tabata organisá workshopsnan grandi, dus mi ta zòrg pa stichtingennan invitá mi, mi ta papiando di stichting di di kanser, endometriosis, kualke un stichting por invitá mi, mi ta bin papia di e tópiko. Anto mi tin vários materia ku ta e basis. Mi ta bisa semper nan tin ku haña e basis. Mi a lesa hopi buki pa mi studi, vooral na hulandes, di outornan hulandes, mi ta mi tin hopi link ku Hulanda. Pero lately den buskamentu, pasobra lo bo no kere no, tin un bunita arte akinanan ku ta nos klitoris, pero nos por bai otro dia mas riba dje. E klitoris aki a wòrdu deskubrí na 98 pas. Sí, e no ta den Niun buki di biologi. Hulanda ta bringando pa e bai den buki pasobra ta esaki ta e organo ku ta bai splika over di plaser di hende muhé. Esei ke mende hopi hende hòmber no konosé kompleto i no ta nan falta. E no ta niun kaminda pará pas a bini na lus na 98. Den buskando anto mi ta keda sertifiká mi mes riba vários tópiko, mi a bin topa ku e meneer aki, Habib Akande, so toevallig mi tabata lesando over di clitorale mutilation na Afrika, ku nan ta kita e derechi di hende muhé pa sinti plaser. Nan t'ei komo propiedat solamente di e hende hòmber, nan ta pensa ku kitando e órgano aki, kual nan sí tabata sa pa kiko ta sirbi, e muhé no por bai vreemd, e muhé ta di e hòmber so, anto e t'ei pa produsí yu. Korekto, anto e ta asina leu televidente kisas bo a tende di e female genital mutilation, hasta Nashonnan Uní tin un dia durante di tur aña, tur luna, e luna ta skapá mi awor aki, ku nan ta para ketu riba e awareness di esaki pa por stop esaki den diferente paisnan. Dus ta djis pa bo sa ku it's a real thing. It's a real thing. Ku esaki, e atrosidatnan aki hoy en dia ainda ta pasa na sierto paisnan. Igual den nos studio bo ta bin haña bo ku varios otro tópiko, mi ke men ku awor aki ta hasiendo furor, derechi di abortus, kiko ta consent, ku ta te na ora un hende muhé bisa sí, algo por pasa si no e ta rape legalmente. Pero bueno, den busca anto Africa ta ta fascina mi, ma bin topa cu un autor cu ta di un stad Is bolso e buki di un rato, sí, aha. Sí, meneer Habib, que la skibi varios buki, anto esaki Tene ena, aha, yeah. Echt, esaki a gewoon hala mi atencion pasobra ta ta tur loke mi a studia den e buki fini aki. Ja, oep. Tur kos ta aki den. Anto loke a fasina mi ta The Secret to Female Pleasure. Oh my, kippenvel mes. Sí, Anto lo bo no kere den e stad, e village chikitu aki di Rwanda, regla ta ku hende hòmber ta wòrdu eduká pa please nan hende muhé Shut the front door. Sexualmente. Well. Sí. Wow. Si no, bo no ta wòrdu konsiderá komo un hende hòmber. Anto tin un diferensia, pero esei nan bo tin bai mas den detaye ku nan ta splika entre bo ta bini komo hende muhé, anto ora bo bini meskos ku un hende hòmber, bo ta saka un líkido ku tin hende muhé ta bisa nan ta squirt, nan ta bin ku mas preshon. Pa nan na Rwanda that's holy water. Wow. It's holy water. Si bo por logra laga bo pareha bini, bo ta mane the king. The king. The, the king, king of the king of the hill. Anto e wow. awa ei ta holy pa nan. Wow. Ke men bo tin coming, hende muhé ta bini, anto bo tin orgasmo, ku ta algu mentalmente konekshon ku bo body energétiko, ku tin hende muhé ora nan yega na un orgasmo henter nan kurpa por trel. Anto tin hende ta hasi nan dos huntu, nan ta haña orgasmo i nan ta bini ku nan ta saka e awa. Wow. Tur kos ta den e buki aki, anto skibí dor di un hende hòmber, kual e ta parando pa esei, e derechi di e hende muhé. Anto e ta bisa mi, mi tin kontakto ku e meneer, mi ta bai tin un live gesprek kuné dia dos, ku den nan villagesnan, nan tin hende grandinan ku nan ta yama village aunties, ku ta den nos konsepto, ku nos ta e counselorsnan. Pues Tur mucha muhé i mucha hòmber, ora bo ta zodanig kla na bo edat, na bo lenguahe, bo tin ku bai ser ku un village auntie Pa por pa por haña e edukashon edukashon ei. korekto. Wow. Wow. Pasobra atrobe nos tur ta haña edukashon di nos mayornan i skol, pero ta te kaminda buki ta pèrmití, te kaminda bo mayornan sa. Nos tur a wòrdu eduká. Ke men village auntiesnan T'ei pa yuda tur persona krese, desaroyá nan mes den sensualidat, seksualidat, anto female pleasure ta number one priority na Rwanda. So it really takes a village. It really takes a village. Dus mi ta spera ki par di tempu tin Caribbean aunties, pasobra we need it. We need the aunties. We need them. The aunties. We really need them. Fantástiko, no. Esaki ta algu sumamente interesante, anto Mi ta kere nos a sera e kombersashon aki ku un broche de oro pa hende kuminsá pensa. Anto ta hopi bia atraves di diferente medionan nos ta hasi nos bèst pa nos por trese sierto informashonnan. Anto laga e persona mes diskubrí mas a fondo. Pasobra ora bo mes ta envolví den diskubrí sierto kosnan bo sa e ta pega un tiki mas den e persona. Anto e ta algu fantástiko. Televidente, un interesante conversacion, mi sa, mi sa, no worry, e programa aki ta bai ripiti, e ta bai ripiti, anto bo por haya esaki riba tanto e medionan social di Dutch Caribbean Television, pero tambe riba esun di Sharifa Yanga, cu tabata nos invitado awe di nos programa special, e ta un sex and intimacy counselor. Bo haña informashon ta kon kiko esaki ta kome i bebe, anto hopi informashon. Sharifa mi ta laga e parti final aki na bo tambe, pa I know we missed so much stuff paso na TV time girl it's a killer pero it's a start. No, sigur wak. Ami ta poga, mi ta echt boga pa Close the Orgasm Gap, pa be shame free. Bo mes a mira papia di e topico aki por ta asina bunita, anto mi ke invita di berdad tur hende cu ta interesa follow mi page riba Instagram cc_sexcoaches. Den november, tin hende mi sabi dicon november pas, lo mi te heel graag trece meneer Habib mes Corsou. Pero tur dia mi ta bai divulga kosnan tiki tiki pa get e hendenan mas excited, so create awareness ku bosan tin deseo pa bini den november. Anto kere mi, november no ta un anochi, e ta bai ta varios anochi ku mi ta bai gewoon tin e bukinan na stock, mi ta bai trese e puntonan di mas importante den e bukinan, anto share the secret. Share the secret ku Kòrsou. Anto despues Boneiru. Paso nos no ke pa Boneiru a keda fo. Paso nos ta aki na Boneiru hasiendo e bunita programa aki, programa especial ku atraves di e lunanan boso televidente a kustumbrá di dje. Anto ora nos tin e personanan ku ta tin interesante tópikonan ku osea ku ta sirbi e poblashon general. Nos ta gusta trese eseinan pa bo, dus mi kier a gradisí bo ku bo a tuma e ratu durante di bo bishita pa pasa serka nos aki na Dutch Caribbean TV pa laga nos bisa enlighten esnan, enlighten nos tur pasobra manera nan ta bisa anto e hende hòmber ta di akuerdo ku bo ora bo kere ku bo sa. Bo ta realisá ta kuantu kos bo no sa. Anto djis pa mi por quote algu ku mi a mira riba bo Instagram, If it did it because it has lips, it's meant to be kissed. Es no sunchi den banda. No den banda. No den banda. No. Hopi bon. Masha masha danki pa e Danki na bishita. bo. Bon, oké Maritza. Te un propio bia. Televidente, esaki tabata nos kombersashon, un entrevista un tiki ekstensivo, nos programa spesial ku nos a trese pa bo. Ku un e ta lisensiá? Sí, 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 e tin tur e papelnan. Anto manera el a indiká na bo, semper bai e ta upgrade su mes pa por yuda abo ku tin e mester di e coaching pa loke ta trata sekso i intimidat, sea pa bo mes òf pa bo pareha, sin importá si bo tin un edat mas avansá òf nò. E ta un parti importante di bo salú mental, kere òf nò. Mi ta invitá bo pa wak e ripitishon aki riba nos medionan sosial anto aki na Dutch Caribbean Television. Anto manera mi a bisa, e lo ta available tambe riba e medionan sosial di Sharifa Yanga ku ta cc underscore Sex coaches. Sex coaches. Pues nos ta bisa bo te despues, keda den e bon programashon riba Dutch Caribbean Television, pasobra esaki ta e kanal pa Karibe Hulandes. Te despues.